txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no yog hnub vas thib 25 na. Hnub no xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, hnub no yuav npaj lwm sub, cov kwv tij thiab cov kwv sawv daws tab tom qhaib sawv nqeeb na, qhaib sawv nqeeb yuav coj mus khi rau tod ces yuav lwm sub yom. Qhov no yog kev cai nram peb Hmoob. No yog cov kwv tij Hmoob Vwj na, tsev neeg Hmoob Vwj. Tab tom sawv daws tab tom npaj ua tam sim no tab tom nyob rau li ntawm 11 moos yom. 11 moos na, sawv daws npaj tuaj qhaib li no ces yuav coj mus dai tom tod ces yuav mus lwm sub. Kev ntag kev cai ntawm tej laus poj coj noj yawm coj ua ib txwm coj los ces hnub no xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces npaj yam li nej pom no na, npaj lwm sub, yuav lwm tej kev phem kev tsis zoo pov tseg. Kuv coj peb mus saib lawv qhaib seb qhaib li cas yom. Sawv daws coob kawg, npaj nroos sib pab. Muaj peb txog na, peb txog coj los qhaib ces sib yuam sib yuam sib yuam no tej zaum nej kuj yuav paub thiab, peb pom los lawm. Cov no tseem tuaj cov hluas tuaj sib pab ua xwb na no na, cov laus tseem tsis tau tuaj. Qhaib ib txoj sawv nqeeb ntev ntev no ces yuav qhaib cov niag kauj ib yam li nej pom no thiab. Qhaib cov kauj no coj mus chob rau txoj sawv no ces coj mus dai rau tom qhov ncej pom tom na. Ib me ntsis pab mas li ntawm 3 moos 4 moos ces peb lwm lawm na, lwm sub yom. Lwm sub lwm tej kev phem kev tsis zoo pov tseg. Na yog tam sim no lub sij hawm li ntawm 4 moos lawm na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, hnub no hnub 25 hnub hli tag peb caug na, noj peb caug nyob rau Loob Xas. Hnub no yuav thaij rau peb sawv daws tau saib, hnub no cov niam cov txiv cov phooj cov ywg los yog tias peb tsev neeg Hmoob Vwj na, lawv sawv daws kuj tuaj coob li nej pom no lawm. Peb tab tom yuav luag lwm sub na, tab tom yuav luag lwm sub yom. Ua li peb Hmoob hais lwm qaib tab sis mas nws tsis yog lwm qaib, peb lwm sub. Ib xyoos puag ncig los txog ces peb lwm sub lwm tej kev phem kev tsis zoo pov tseg. Yuav txais tos lub xyoo tshiab ces yuav txais tos tej kev zoo los nkag los rau lub neej. Tag kis ces yog hnub xiab ib na, hnub no hnub peb caug, peb caug nyob rau Loob Xas na, tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Xyoo no kuj tias yuav lom zem thiab yom. Yuav thaij rau peb sawv daws tau saib peb kev cai Hmoob ces ib xyoos tag ces peb yuav lwm tej kev phem kev tsis zoo pov tseg nrog lub xyoo laus los mus, ces yuav xyoo tshiab ces yuav txais tos tej yam zoo zoo nkag los rau lub neej, khwv nyiaj khwv txiaj kom tau nyiaj tau txiaj, khwv kub kom tau. Yog hnub hli tag hnub no hnub peb caug ces peb tsev neeg Hmoob Vwj na, no tag nrho peb tsev neeg Hmoob Vwj yom, tseem tuaj tsis tau tag. Ces yuav thaij rau peb sawv daws tau saib na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws ib xyoos. Tam sim no peb tab tom pib lawm na, tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Sawv daws tab tom nkag rau lub vaj khaub lig ntawd, txoj sawv nqeeb ntawd. Txoj sawv nqeeb nws peb Hmoob kev cai nws ib txoj uas ua li Nplog hais txoj uas xab xib yom, txoj yuav lwm tej kev phem kev tsis zoo pov tseg na. Ces yuav thaij me ntsis rau peb tau saib tias peb Hmoob nyob rau teb chaws Nplog tseem coj li no na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, thaij rau peb sawv daws tau saib. Pais na, kev lwm sub yom, koj yuav tsum lwm peb, lwm peb ncig mus peb ncig rov qab, muab los los rau ncig na. Lwm yuav tsum lwm mus rau sab hnub poob ua ntej na. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ces yuav thaij rau peb sawv daws tau saib. Pais na, pib na. Pais na, lwm lawm na. Tus txiv caj dab tus no na, tus uas yuav ntuas tej kev phem kev tsis zoo, yuav muab tej kev phem kev tsis zoo. Nqi mas nqi lwm xwb. Na, lub hnub tab tom liab pliv tim ntoo tuj na, niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Coob tshaj plaws na, tsev no, tsev no Hmoob Vwj xwb na. Coob tshaj plaws, cov paj lug xwb. Mab no lawv lwm li no tau peb ncig lawm na. Peb ncig lawm ces mab no rov qab los pib sab no los mus kom tau peb ncig ib yam nkaus na. Pais lawm. Peb ncig ib yam nkaus na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb Hmoob kev cai yeej coj li no na, ces yuav thaij rau peb sawv daws tau saib tsam peb cov me tub me nyuam lawv ntev ntev mus ces lawv tsis nco qab lawm na, yog tsis paub lawm. Thaij rau peb tau saib na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Mus tau ib kab ncho pa lug mus nkaus lub tsheb loj haib tiag tiag. Npaj no tau peb ncig lawm na. Npaj no ces kuv yuav mus lwm na, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Kuv thaij kuv tsis tau lwm na, kuv mus lwm no tus txiv dab, tus txiv coj dab. Lwm sub na, lwm lawv tas ces no pais lwm. Mab no yuav tua tus qaib na. Qhov no yog yawg tej sawv nqeeb no pes tshe na. Nqa cov sawv nqeeb no mus pov tseg no ntag lawm. Noj tag ces yuav tu phom na. Tiav li no na, kev lwm sub ntawm peb Hmoob na, tua phom tag ces tag li no na. Ces sawv daws mus vaj mus tsev zom zaws, yuav mus npaj hu plig, yuav mus npaj ua hmo noj, yuav mus tua qaib ua hmo noj peb kev cai Hmoob yom. Khwv khwv ib xyoos ces hmo no yuav ua noj kom txaus siab hlo na. Yuav hu cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tuaj koom sawv daws yuav noj. Sib ntsib dua na tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tag kis xiab ib kuv mam coj peb mus saib tshav pob na, coj peb sawv daws mus saib tshav pob seb neeg tuaj pom pob coob npaum li cas, thaij rau peb sawv daws. Sib ntsib dua na.